Dersimizin konusu da Brad Pitt'in aşkları. Brad Pitt'i tanıyorsunuz. Zaten son 2 ders ben genel tekrarlar yapıyorum. O yüzden soruları olan varsa hani sorularını hazırlasın dedim geçen hafta. Ben şimdi dediğim gibi Brad Pitt'in aşklarını inceleyeceğim tabii. Bu arada bildiğim tekniklerle inceleyerek devam edeceğim. Bir danışmanlık verdiğimizi düşünelim. Aslında Angelina Jolie ile evlenmeden önce Brad Pitt Jennifer Aniston'la evli ki ben onu da çok seviyorum. O bayan da çok tatlı biri. Şimdi Jennifer'la evlenmeden önce de Gwyneth ismini tam okuyamıyorum. Gwyneth Paltrow'la nişanlı. Bu kadın da çok tatlı. Bu da beğendiğim oyunculardan. Şimdi aslında Brad Pitt nasıl bir erkekmiş? Onun haritasına bakalım. Nişanlıyken nişanlısından ayrılıyor. Jennifer'la geziyor ve sonra onunla evleniyor. Onunla evliyken 5. yılında bu Jolie ile bir film setinde tanışıyor. Bu sefer öbür evliliğini bırakıyor, boşanıyor. Ondan sonra bununla evleniyor. İlk önce evlenmiyor tabii, sonra evleniyor. Yani böyle adamın hani bir sevgiliyi bulana kadar biriyle devam ediyor, sonra birini buluyor, öbürüne geçiyor gibi bir durumu var. Şimdi bu Brad Pitt'in haritası. Brad Pitt'in haritasına baktığımız zaman arkadaşlar, şöyle alayım şunu da. Yay burcu bir erkek. 25 derece yay burcunda güneşi var. 1. ev. Kendini ön planda göstermeyi seviyor. Ay burcu da oğlak. Venüs'ü de oğlak. Ay ve oğlak kavuşumu var. Merkür de oğlak. Bakın burada bir oğlak stelyumu da var. Ve Merkür'ün yanında Gat var. Mars var. Ciddi bir stelyum var burada. Ve Ay ve Venüs'ün yan yana kavuşumu da zaten sevgi konusunda, aşk ilişkiler konusunda ne kadar zorlandığını da aslında gösteriyor değil mi kişinin? Bu erkek ne kadar sevgisini ifade edebilir ki ya da kendini ne kadar gösterebilir ki? Değil mi? Ve artı zaten burada bir stelyum var. Lobide bekleyen var. Onaylayabilir misiniz arkadaşlar? Zaten burada bir stelyum var ve bu Mars Oğlak'ta. Şimdi buradaki Mars arkadaşlar, tekrar dönelim konumuza. Zaten stelyumun başında, yani bu Mars'ın etkisi ya da aldığı açı ya da davranışı zaten buradaki stelyumu komple etkiliyor ki. Ve bakıyorum ben Mars Jüpiter'den karesi var. Mars Jüpiter karesi olan, yani zaten hem Güneş'inin yöneticisi hem de Ascendant'ın yöneticisi Jüpiter Koç'ta ve Mars'tan karesi var, Oğlak'taki Mars'tan. Dolayısıyla zaten Ay, Venüs, Oğlak'ta kendini, duygularını ifade edemeyen Brad Pitt zaten bu kare açıyla bu gündemi daha da çok yoğun yaşıyordur diye düşünüyorum. Ve aşk ilişkilerle ilgili sınavının olduğu da belli. Kadınlarla ilgili de sınavı var zaten. Bunlar kadını ifade ediyor. Hatta bence kız çocuklarıyla da bu adamın sınavı var. Annesiyle de zaten zor ilişkisi olmuş. Bir erkeğin haritasında Ay, Venüs'e bakmamız çok önemli. Erkeğin kadınlarla ilişkisini çözüyoruz. Bu da hani bir kadını ne kadar mutlu edebilir bu erkek, bunu anlatıyor bize. O yüzden çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman birinci evliliğini Aniston'la yapmış. İkinci evliliğini Jolie ile yapmış. Ve bir tane de nişanı bırakıp Aniston'la evlenmiş bu adam. Zaten Kuzey Ay düğümü 7'de. Tamam, 8'i de etkiliyor ama şu an Perkulus'a göre 7'de. Sonuçta bu adam ilişkilere gidiyor yani. Ve bakın, ilişki bulmakta da zorlanmıyor. Şans noktası Chiron. İlişkilerde kendini iyi hissediyor zaten. Şifalanıyor. Ve Uranüs'ten de böyle bir uçurtma kalıbı olmuş. Ortak işler de yapabilir tabii ki haritasına baktığımızda. Ve ilişkileri de onu dünyaca ünlü yapıyor bak. Evlilikleri de dünyaca ünlü yapıyor. Enteresan değil mi? Uçurtma kalıbının ucunda bunlar da var. Sonra bakalım, eş adayı mesela Merkür gösteriyor. Merkür Oğlak'ta ve Ay'la kavuşumda, Gat'la kavuşumda. Demek ki Aniston'la, bakın Merkür Gat'la kavuşumda. Aniston'la demek ki karmik bir evlilik yapmış. Yani karmik bir ilişki yaşamış. Aynı zamanda Mars'la da kavuşumda tabii. Şimdi karmik evlilikler zaten zordur. Bu arada Aniston'da 69'da, onun da haritasına bakacağız. En kötüsü de kişisel gezegenlerle Gat'ın aynı yerde olması. Kişi çünkü onu bırakamıyor. Yani mesela bu adam Oğlak olmayı bırakıp Yengeç'e gidemiyor. Yani
aile değerlerine gitmesi gerekiyor, yuvaya önem vermesi gerekiyor ama bunu beceremiyor. Çünkü bakın burada ciddi bir stelyumu var. Aşk, sevgi ilişkileri, yuva ilişkilerinde bile oğlak tarzı takılıyor. Demek ki aile yuva konularına gereken önemi vermemiş. Duygusal olamıyor değil mi hocam? Yani Evet. o gereken Soğuk. önem vermiyor. Yani o derinliğe inemiyor o Aslında konularda. yakışıklı bir adam. Tabii. Aynen Evet. herkes seviyor sarışın hani sarışın olarak tek bu yani şu an bir numara yani. Karizma. Evet. Aynen. Bakıyorsun aile yuva konusunda Jüpiter de Mars'tan kareye almış. Gerginlik had safhada ve büyüyor gerginlik konuları. Ve Lay burada. Lay asteroidi. Yalanları da var aileyle yuva ile ilgili. Değil mi? Yani bakın ilişkilerde aile yuva konularında yalan söyleme potansiyeli de var bu kişinin. 17 derece ve Merkürle kare. Yani ailem için belki beyaz yalanlar söylüyor. İşte evliliği yürütmek, götürmek için vesaire, yönetmek için. Ama sonuçta yalan yalan yani. Bir yere kadar ve yay burçları yalanı hiç sevmezler bu arada. Yani yalanlar ona zarar. Oğlaklar da öyledir. Kolay yalan söylemezler yani yaylar, oğlaklar. Ama buradaki lay demek ailesi için bazen bunları gerek görmüş. Şimdi Brad Pitt'in şöyle bakalım. Bu kadının haritasına bakalım. Nişanlısı buymuş arkadaşlar. Nişanlısı da nasıl bir kadınmış? Bir terazi kadını. Ay burcu ikizler ve yükselen balık. Zaten terazi kadını yay erkeğiyle uyumludur. Uyumlu anlaşır. Buralarda bir sıkıntı yok. Ama kadının haritasında da benim için Güneş ve Mars çok önemli kriter. Bakın Mars, Satürn karesi var. Yani bu kadının da zaten ailesindeki erkeklerle ve evleneceği adamla da gerginlikleri var. Aslında erkek figürleriyle gerginlikleri var. Otorite yani onların kuralları altında olmayı sevmiyor kadın. Güneşe baktığım zaman Güneş daha iyi durumda. Güneş de 11 aydan güzel açı almış. Yani Güneş daha iyi durumda. Evlilik evine bakıyorum. Yöneticisi Merkür. Merkür de aydan iyi açı almış. Yani evlilik evinin yöneticisinde de bir sıkıntı yok. Ay düğümleri nerede? Ay düğümleri de burada. Şimdi bakalım neden ayrılmış bu nişanlısından Brad Pitt. Önce sinastro olarak bakacağım. Brad Pitt'in haritası içeride, Paltrow nişanlısının haritası dışarıda. Yani bu kadından bu erkek nasıl etkilenmiş? Bakın Satürn 7'ye düşmüş. Yani bu kadının sorumluluğunu alabileceğini düşünmüş. 11-11 bakın ay tam aksta. Bu çok önemli. Kadın zaten bu erkek için fedakarlık yapmış. Vesta burada bakın. Fedakarlıklarımızı anlatıyor. 23 derece katla Venüs kavuşmuş, Ay kavuşmuş. Ne kadar önemli göstergeler değil mi? Hani konuştuk, anlattık bunları. Bunların ikisinin kavuşması zaten ilişkilerde arkadaşlar. Ben işte o kadınla duygusal bir şey yaşamak istiyorum, aşk yaşamak istiyorum anlamına geliyor. Yani kadın için bu böyle. Çünkü kat sahibi kadın, kadın karşısındaki erkekle bunları yaşamak istiyor. Erkek de o kadınla hayatında ilerleyeceğini düşünüyor. Yalnız bu kavuşumun şu sıkıntısı var, ikinci evde oluyor. Şimdi bu Paltrow'un haritasında daha güzel bir etki verebilir. Ama burada güzel etkilerin bir diğer partnerin ikinci evine düşüyorsa daha çok maddiyatta kalıyor. Maddi konularda kalıyor. Mesela Brad Pitt için bu ilişkide iş hayatında ilerlemek anlamında uygun olmuştur. Öyle bir artısı olmuştur. Ama şimdi biraz sonra kadına bakarız. Belki kadın için daha güzel bir kavuşumdur bu. Kavuşumların, bu güzel kavuşumların düştüğü aşk evleri de olması gerekiyor gündem vermesi için. O nedenle mesela ikinci ev zor yani. Vermez. İkinci ev konularında gündem verir. Zaten Venüs de parayı anlatıyordu. Belki birlikte film yaptılar. Bilmiyorum, araştırmadım. Belki bu şekilde çalıştı. Belki orada bir yakınlaşma oldu ki zaten Brad Pitt'in hep böyle olmuş ya. Film, yakınlaşma, ondan sonra işte ilişkiye falan. Sonra Jüpiter Güneş kavuşumu da güzel arkadaşlar evlilik anlamında.
Evleneceği eşi Merkür görünüyor. Ya Merküryen biri görünüyor. Bakıyorum Merkür'ü kadının Amor'uyla kavuşumda. Acaba kadın çok mu aşk testi yaptı Brad Pitt'e? Yani Brad Pitt o testleri geçemez. Yani haritası zaten ortada. Venüs, Ay, Oğlak. Yani nasıl geçsin? Mümkün değil. Bir de zaten yay erkeği. Yani çok duygusal derinliği olan biri değil ki yani. Öyle bir şeye inemez yani. Ve Merkür de Oğlak. Az konuşuyor. Çok ağzından laf çıkmıyordur. Sonra bakıyorum Amor aynı zamanda Ay'la da kavuşumda diyebilirim ya da Ay Amor'la kavuşumda demem daha doğru olur açısal olarak. Başka da benim aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Ayın karşısında bir şey var mı? Yok. Kareler var mı? 16 derece, 17. Heh. Bakın şurada 7. ev yöneticisi Layla arasında bir kare açı var. Yalancı asteroidi. Yani bu ilişkisinde belki ciddi takılarak karşısındaki kadına yalan yapmış olabilir. Yani Amor ve Lay arasında bir kare açı var. Peki Merkürle kadının Merkürü evet. Mesela iletişimsel olarak birbirlerini anlamamışlar. Belki kadın kadar ilişkiyi ciddi görmedi. Belki nişanda bir şeyleri tartacaktı bilemiyorum. Ama dürüst olmayan burada Brad Pitt olmuş. Çünkü onun layı bu. Kadın haritasını içeriye alalım. Kadının haritası içerideyken o kavuşum vardı. Neredeydi o kavuşum? Şurası. Hmm. Kadının sosyal çevresinde aşk evinin karşısında. Yani kadın aslında kadında bu kavuşum çalışmış. Yani kadında ciddi duygusal anlamda çalışmış. Erkekte ikinci evde olduğu için kavuşum daha çok maddi konularda kalmış. Şimdi bu nişan ne zaman olmuş? Mesela 20 Aralık 96'da Brad Pitt nişanlanmış. Şimdi Brad Pitt'in progresine bakmak istiyorum. Nişan yaptığı tarihle ilgili. 20 Aralık 96. Nereden nişan durumu oldu? Hani haritada hangi göstergeye göre nişan durumu oldu? Hatta şöyle yaparsak daha iyi görürsünüz. Evet. Şöyle yapalım daha iyi görürsünüz. Bu zaten kendi haritası. Bu da progresi arkadaşlar. Şimdi normalde yükselen yayken hangi ev yükselmiş? İkinci ev yükselmiş. Nişan yaptığı zaman. Ve ay düğümleri tam aksi oturmuş. Kat Hocam bende boş görünüyor. Heh, bak şimdi burada. geldi. Tamam. Heh. Tamam. Özür dilerim. Hep internetle ilgili oluyor işte onlar maalesef. Bir de zaten Evet, evet, retrodayız doğru. ya. Maşallahımız var. Dün benim kalem de çalışmadı. Şimdi kat tam da aksta arkadaşlar görüyor musunuz? Yani ilişkiyle ilgili 7. ev konularında gündemi zaten vermiş. Yani bir şey yaşayacakmış, nişan yapmış, resmiyete dökmüş ilişkisini 20 Aralık 96'da. Sonra bakıyorum Natalin'e göre bir değişiklik var mı? Ay Oğlak, Venüs Oğlakken artık Ay Koç'ta progresinde, Venüs Balık'ta. Biraz duygusal olmaya başlamış, duygularını ifade eder olmuş diyelim. Ama bu Venüs'ün karşısında da Uranüs var. Yani şimdi istediği kadar resmiyete döksün ilişkisini Venüs-Uranüs karşıtlığı yaşıyor arkadaşlar. Venüs-Uranüs karşıtlığı biraz sıkıntılı değil mi? Gerçi biraz progrese göre açı çok büyük ama sonuçta Venüs Uranüs'e gidiyor açısal olarak. Eros da tam Uranüs'ün karşısında. Yani aşk konusunda kaygan bir zemin. Eros karşıt Uranüs. Hemen her an her şey olabilir. Her an bir şeyler olabilir ki zaten olmuş işte. Bunu bırakmış. Jennifer'la çıkmaya başlamış. Sonra evlenmiş. Sonra Jüpiter. Mesela Ay'da Jüpiter'e gidiyor. Jüpiter, Ceres 120'liği var. Belki de Jüpiter, Ay Jüpiter'e gittiğinde Anistan'la evlendi. Bilmiyorum şimdi onu göreceğiz. Ama sonuçta bizim için önemli olan ne?
Bu erkeği nişan konusunda harekete geçiren hangi adımdı? Ay düğümü, gördünüz mü? Progress'te ay düğümlü tam aksın üstündeydi. Üst üste koyarsak bakalım ne olacak? Mars tam yükselende. Harekete geçiyor artık. Bir aksiyon alıyor. Ay Jüpiter'e gidiyor. Dediğim gibi oldu. Ay Jüpiter'e gidiyor arkadaşlar. İşte duygusal olarak aile yuva ile ilgili evlilik durumları. Yuva 4. evde hem de. Yani ay zaten gündem veriyor. Ay bizim için çok önemli. Diğer tekniklerde de ay önemli. Tabii burada ilerletilmişlerde de ay önemli gündem vermesi açısından. Ve Jüpiter de evliliği anlatıyordu. Satürn de anlatıyordu bize gösterge olarak. Ay 4. evdeki Jüpiter'in üzerine giderken, yani yaklaşan açıda olduğu zaman zaten o kişinin yuva kurma, evlilikle ilgili gündeminin de geldiğini görüyoruz. Bu arada 7. ev yöneticisi Merkür de kişinin tam nerede bu? ASC 12. evinde oluyor. Merkür de ASC'ye geliyor. ASC 10 derece, progresi anlatıyorum tabii. 6 derece Merkür'de yaklaşan açıda yükselene arkadaşlar. Bu da mesela bir gündem anlatır. Buranın yöneticisi. Zaten nişan yaptığı zamana baktığımda da kat tam buradaydı. Progress'te. Bunlar zaten bana evlilikle, ilişkiyle ilgili yaklaşan bir durumu gösteriyor. Sonra Brad Pitt bu kişiyi bırakıyor, nişan atıyor. Jennifer Aniston'la evleniyor. Şimdi Jennifer Aniston'un haritasına bakalım. Bu nasıl bir kadınmış? Bu arkadaşlar bir ay burcu yay, yay kadını. Brad Pitt de güneş erkeğiydi. Bizim aradığımız tam böyle güzel açılar zaten. Güneş ay kavuşumu olmuş değil mi? Burç olarak, daha derece olarak bakmadım. Zaten karı koca açısı oluşmuş. Güneşi de kova, akıllı bir kadın. Sonra yükselen terazi. Venüs'üne bakıyorum. Nasıl bir terazi? Koç gibi bir terazi. Güçlü bir kadın yani. İlişkiler evine bakıyorum. Mars yönetiyor. Mars'ın durumu ne? Mars akrepte. Temkinli. İlişkiler konusunda temkinli bir kadın. Ama Mars Neptün kavuşumu var. Her ne kadar temkinli de olsa aldanma, hayal kırıklığı yaşama durumu da olabiliyor. Zaten bakın para kazandığı alanlarda tanışabiliyor o kişiyle. Tecrübe edinebiliyor. Şimdi sinastro olarak bakmak istiyorum ikisine. Önce Brad Pitt'i içeri koyayım. Madem onunla başladık, ben genelde kadınları içeriye koyuyorum. Şimdi Brad Pitt'in haritası yine içeride, Jennifer Aniston haritası dışarıda. Bakalım bunları nasıl evlendi? Bak şimdi bu tam açı olmuş arkadaşlar. Burada tam açı olmuş. Burada güneş ve ay kavuşumu var. Karı koca açısı var. Bunlar bir elmanın iki yarısı şeklinde bir duyguya kapılmışlar zaten. Öyle bir enerji oluşmuş burada. Şans noktası da eşlik etmiş. Kadının şans noktası, birbirlerine şans vermişler. Bakın erkeğin Lilith'ıyla kadının Palası kavuşumda. Kadın zaten kriz çözer. Bu konuda becerikli ve erkeğin Lilith'ı zaten Brad Pitt aldattı Jennifer'ı evliyken. O Jolie ile. İşte o yüzden boşandılar. Bu çift de beğendiğim çiftlerdendi. O kadını o kadar beğenmiyorum. Yani bu kadınla evliliğini daha çok beğeniyordum. Ve bakın ben ne dedim? Brad Pitt dedim. Merkür yöneticisinin yanında Gat var ya dedim. Karmik bir evlilik yapacak dedim. Ve Kat'ın yanındaki Merkür'le Aniston'un nesi kavuşuyor arkadaşlar? Karma noktası ve Ceres'i kavuşuyor. Görüyor musunuz karmik evliliği? Yani karmik bu evliliği deneyimlemeleri gerekiyordu. Yani bir şekilde işte bir şeyler yaşanıyor, senaryolar yaşanıyor ve kişiler imza atıyor ya da kişiler ayrılıyor. Ama yaşadığın o ilişki emin ol karmikse sen hiçbir şekilde engel olamıyorsun zaten. O geliyor ve yaşanıyor yani. Mesela buradaki öyle olmuş. Karma noktası ki çok önemli bir nokta. Evlilik yöneticisiyle kavuşumda, Ceres'le kavuşumda ve Gat da burada, Mars da burada.
ve Psişi de burada. Venüs-Jüpiter kavuşumu. Sevgilerinin ne kadar büyük olduğu, ne kadar besleyici olduğunu görüyoruz. Hem de 4. evde yuva ile ilgili. Zaten Brad Pitt'in annesi de diyormuş, sen tekrar Jennifer'a dön diyormuş. Adam 50 yaşını geçmiştir, 63'lü. Benden bir yaş büyük. 50 yaşını geçti de mi? Şimdi şeylere bakalım. Şiron nerede? Şiron açısı oluşmuş mu bunlarda bakalım. Şiron, vertekse kare. Başka kadının Şiron'u 0 derece. Erkeğin seresiyle kare. İşte zaten ilişkide yara alan kadın, aldatılan kadın. Kadın yara alıyor. Erkek seresi nerede erkeğin arkadaşlar? 12. evinde, değil mi? Gizli eş arayışları ya da gizli flört durumları, değil mi? Seres evleneceği kadını da anlatıyordu ya erkeğin. Aynı zamanda erkeğin haritasında. Bu tarz durumlar da var. Satürn'ün bakalım açılarına. Satürn tutku aldı bizim için. Satürn Neptün karesi yok. Evet, Satürn Akrep karesi olmuş. Satürn Lay karesi olmuş. Evet. Başka da bir şey yok. Zaten Satürn Mars karesi de ciddi bir sıkıntı. Tartışmalarda gerginlik. Bu arada Amerika'da Jennifer'ın onu affetmesi ya da affetmemesi gibi insanlar ikiye ayrılmış. Affetmemesi gerektiğini düşünenler var. Bence de affetmemeli. Madem böyle bir güzel duyguyu çiğnediyse, yok ettiyse affetmemeli yani. Kıymet eder, değer vermiyor demek ki. Bakalım bu arada neye bakalım? Eros'la Psişe'ye bakalım. Onlar da bize ruh eşini anlatıyordu. Şimdi yöneticiliklere bakalım. Erkeğin Eros'u Satürn yönetiyor. Kadının Psişe'sini de Satürn yönetiyor. Satürn arasında nasıl bir açı var? 19-21 sekstil açı var. Açıların kavuşması gerekiyor. Ama sekstil açı da iyi yani. Olumlu ama ruh eşi diyemiyorum. Kadının Eros'u nerede? Kadının Eros'unu balık Jüpiter yönetiyor. Erkeğin psişesini Jüpiter yönetiyor. Jüpiterler arasında ne var? Jüpiter burada. Terazi, Koç. Jüpiterler karşıt açıda. Evet. Yani şimdi karşıt açıda olduğu için ruh eşi duygusu yok arkadaşlar. Daha çok karmik bir ilişki yaşanmış. Jüpiter de retroymuş Jennifer'ın. Sonra bu çift peki nasıl evlendi? Nikah tarihi benim için önemli. Brett'in nikah tarihine bakıyorum. Şimdi 29 Temmuz 2000. 96'da nişan oldu. 2000'de de başka bir kadınla nikah kıydı. 29 Temmuz 2000. Şimdi bunun haritasını çıkaralım. Evet. Şimdi bakalım burada yine Oğlak yükselmiş. 96'dan sonra tabii hemen öyle hızlı gitmiyor progres biliyorsunuz. Artık Güneş Kova'ya gelmiş. Kadının da Güneşi Kova'ydı bu arada. Ay nerede? Ay'a bakalım. Ay 4. evde ve Boğa'da arkadaşlar. Venüs Balık'ta hala. Jüpiter nerede? Bize evlilik gündemini anlatıyordu. Jüpiter de 13 Vesta'dan kare almış. Yakın çevresiyle ilgili gündemler vermiş. Üst üste bakalım. Şimdi bu tarz gündem buradan yakalamıyorsanız üst üste bakın. Çünkü böyle göremediğinizde o şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım 7. evde neler olmuş? Nikahla ilgili. Nikahla ilgili progreste ne vermiş? 7. evin yöneticisi Merkür, Mars'ın üstüne gelmiş ve kişi harekete geçmiş. Görüyor musunuz? Aksiyon almış. Sözleşmeyle ilgili aksiyon almış, harekete geçmiş.
Başka da çok önemli bir şey göremedim. Ay Vertex'le sextil yapmış. Ceres gelmiş. Ceres birinci evde, yükselenle kavuşumda. Ceres de tabii nikahı anlatabilir, evliliği anlatabilir, erkeğin haritasında dediğim gibi. Ama daha çok Merkür'ün 7. ev yöneticisinin progreste, natalde Mars'ın üzerine gelmesi zaten işte eyleme geçmek, sözleşmeyle ilgili imza atmak, yuva kurmayla ilgili eyleme geçmeyi daha çok anlatıyor. Peki Aniston'u Jennifer'ı aldattığında, yani bir de arkasından tabii boşanıyor ya. Bir de hep kadınlar kendisine boşanma davası açmış. Boşandığında nasıl olmuş durum? Bir de onun tarihine bakalım. Boşanma 7 Ocak 2005. 7 Ocak 2005'te neden boşandı? Hala Oğlak progres yükseliyor arkadaşlar ve Merkür artık 12. evde. Ay 7. evde, bakın ilişkiler gündemi var. Ay 7'de. İlişkilerle ilgili bir gündem vaat etmiş kişiye. Ama ayın açısı yok. Ne yapacağını bilemiyor da diyebiliriz. 12. evde gündem var. Yani nataldeki 7. evin yöneticisi nataldeki Merkür progreste 12. evde. Yani gizli ilişkiler, değil mi? Burada gizli ilişkiler vermiş. Boşanmaya göre progres, aldattığı zaman tabii aynı zamanda. Çünkü kadın aldatıldığını anladığı an boşanma davası açıyor. Bakın mahkemeler olan yerde ay var. Progres ay 8'de ve Ceres'e 120'lik yapmış. Zaten kavga patırtı kütürtü olmadan boşanıyorlar. Saygın bir şekilde. Çünkü inkar ediyor öbür kadınla birlikte olduğunu. Psişe Mars'a gidiyor. Eros'un üstünde Satürn. Yani Merkür de Merkür'ün üzerine gidiyor. Ne kadar enteresan yani. Progres'teki Merkür, nataldeki Merkür'e doğru açıda gidiyor arkadaşlar. Ve yanında da Lilith var. Yani bir entrika var. İlişkilerle ilgili entrika. Progres'te baktığımızda da yine 7. ev natal yöneticisi Merkür'de 12. evde. Yani bu da gösterebilir. Bakın Lilith, Merkür Lilith kavuşumu ve Progres'te de 12. evdeler. Şu şekil Progres'te baktığımda bunları görüyorum. Peki Angelica nasıl bir kadınmış? Buna baktığımda Koç, Ay burcu Koç, Güneş ikizler. Sanki ilk nişanlandığı kadını biraz andırıyor haritası. Yükselen Yengeç arkadaşlar. Ve bu kişinin zaten evlilik evi Satürnyen ve gizli ilişki. Bakın 12. eve düşmüş kadının. Gizli ilişkisi olacakmış ve yalan söyleyecekmiş. Layla kavuşum ve karmik bir ilişkide olabilir. Bu kadın için evleneceği kişi. Sonra bakıyorum Brad Pitt'li haritasına. Bakın burada mesela Kat ve Satürn kavuşumu kadersel bir ilişkinin olduğunu ve kadının bu ilişkide sorumluluk alması gerektiğini gösteriyor. Kadının Merkür'ü, Juno'su, Güneş'i, bakın Güneş'i, antiverteksi hepsi adamın aksıyla kavuşumda. Sonra Ay Güneş, Ay Jüpiter kavuşumu, Jüpiter Mars kavuşumu, Jüpiter Lay kavuşumu. Yalanları ne kadar büyütmüşler birlikte, değil mi? Herkese inkar etmişler. Sonra fotoğraflar ortaya çıkınca ilişkilere dökülmüş arkadaşlar. Bu Mr. Mrs. Smith'te olmuş, bu olay başlamış. Yani burada aslında aralarındaki duygu da fena değilmiş yani. Ciddi bir şeylermiş. Tabii evli bir adam sonuçta karşı taraf. Kadının Lilith ile adamın Chiron'u. İşte kadının entrikalarıyla adamı yaralamış. Bu arada çok fazla çocuk sahibi oluyorlar biliyorsunuz. Evlatlık ediniyorlar.
Bu çiftin drakonik haritaları daha uyumlu, natalleri daha az uyumlu arkadaşlar. Şimdi Brad Pitt'in zaten Jennifer'lı haritası daha iyiydi bu haritaya göre. Vertex akslarını da biliyorsunuz. Normal aks gibi çalışıyor. Partnerler birinin vertex'i işte böyle aksa yakınsa aynı Satürn gibi kanca açıda diyebiliriz. O etkiyi veriyor. Tutkal görevi görüyor yani. Şimdi karma noktasının burada bir bağlantısı olmamış ama bakın Brad Pitt'in vertex'i ile kadının Venüs'ü kavuşumunda. Yani bu da aşk ilişkilerine güçlü bir duygu verebilir. Karmik bir duygu verebilir. Aynı zamanda vertex ASC'ye kavuşum. Vertex kader kapısı da oluyor değil mi? Aha, kader kapısı. Evet. Ama aks titreşimi gibi çalışıyor. Aynı gibi yani aynı etkide. Yüksek etki. Şimdi bu kadınla nikah kıydığı zaman bir de bu kadınla şimdi bu kadınla görüşürken Anceli'den boşanıyor. Evliyken yani. Ondan boşanıyor. Hemen evlenmiyor. Belli bir süre geçiyor. İşte çocukları oluyor. İşte çocuk evlatlık ediniyorlar falan. Belli bir süre geçtikten sonra bu kadınla evleniyor. O zamanki tarihe bakalım arkadaşlar. 23 Ağustos 2014. Evet, Brad Pitt'inki tamam. Evet, şimdi Jolie ile nikah kıydığı zamana bakıyorum arkadaşlar. Progress'te Ay, Yayda ve tepe noktasında bakın. Zaten bu kadınla filmi de, bu kadınla evliliği de, boşanması da çok sükse yaptı değil mi? Yani çok ön planda olan bir çift oldular. Aslında Jolie ile de ilişkisi çok iyiydi ama Jolie ile daha böyle sevimli bir ilişkiyken bununla biraz daha böyle sansasyonel bir ilişki oldu aslında onlar için. Öyle diyebiliriz. 28 derece progress yükselmiş. Bakıyorum 28'de ne var? Antivertex'i var 27 derece. Demek ki yükselenine antivertex gelmiş. Yani tamamen kadersel bir şey yaşayacakmış. O da progress'te yükseleninde zaten. 1-7 aksı yani kısaca. Antivertex buradaysa vertex de tam burada demek ki. Nikahta kadersel bir şeydir. Nikah kıymış yaşamış. Ama bakın nikah zamanında bir de Venüs var burada. Venüs, Plüto. Yani bu durumun öyle çok aman aman da uzun olmayacağını gösteriyor değil mi? Kadersel gündeminin bazı sorunları olduğunu da görebiliyoruz. Bakın Satürn, karma noktasıyla Satürn arasında bir kare var. Sonra Gat'la Jüpiter arasında kare olmuş. Yani Jüpiter ay düğümleri tek kare gibi olmuş. Yani burada nikah olmuş ama sıkıntılar var progresine göre. Bu şekil bakalım. Ay birinci evde ve güneşe gidiyor. İşte bu da tabii yine evlilik göstergelerinden, gösterenden ve Lilith de burada. Zaten entrikayla bu ilişki başlamış ve nikah oluyor. Bakın buradaki Lilith da Merkür'le kavuşumda. Progress Merkür'de Venüs'le kavuşumda. Çok içtiği için bu sefer de Jolie boşamış. Mars-Satürn kavuşumunda görüyor musunuz? Mars-Satürn kavuşumu da zor bir süreci anlatıyor aslında. Mücadele etmesiyle ilgili bir durumu anlatıyor. Evlendikten belli bir sonra kendi içlerine çekildiler. Tabii sonra da sorunlar patladı ve boşanma oldu. Boşanma ne zaman? 12 Nisan 2019'da boşanıyorlar arkadaşlar. 12 Nisan 2019. Evet. Retrolarda sakin ders işlemek çok önemli. Sinir olmadan. Evet. Şimdi bu en son boşandığı zamana göre progresine baktığım zaman
Bakın artık Kova burcu yükselmiş. Artık akıllı olmuş Brad Pitt. Aklını kullanan bir Kova erkeği olmayı deneyimliyor. Ve ay da tam aksının üzerinde, gördünüz mü? Bak, 1 derece 50, ay da burada. Hatta arkadan geliyor, yani yükselene kavuşumda, ay Merkür yükselene kavuşumda. Zaten Merkür de 7. evini yönetseydi natalde. Ay da kadınları da anlatıyor ve yükselene doğru gidiyorlar. Yani adam boşandığı zaman ilişkileriyle ilgili, duygularıyla ilgili gerçekten bir gündem deneyimlemiş. Herhalde bazı kararlar almıştır kendi hayatıyla ilgili diye düşünüyorum. Ve artık Venüs'ü Koç'ta, 1 derece Koç'ta ve Venüs artık Koç'u deneyimleyecek. Ay da Kova'da. Yani Oğlak'tan çıkan, bakın, Ay Oğlak, Ay Venüs artık bitti. Kişi 1 derece Kova Ay ve 1 derece Koç Venüs'ü deneyimliyor ve 2019'un progresi bu. Yani demek ki ilişkilerle ilgili artık daha akılcı, daha böyle mantıklı hareketler edecek kişi diyebilirim. Ve Kova hangi evdi? 4 derece. Yine 2. ev yükselmiş. Bakıyorum burada çok Güneş Eros'un üstüne gelmiş. Çok önemli bir durum yok. Ha, Venüs Jüpiter'e gidiyor. Venüs Koç'a girmiş, artık Venüs Jüpiter'e gidiyor. 8. ev Ay yönetiyor. Ayın üstünde ne var? 22 derece Vesta var. Zaten para olarak da çok şey almamış galiba boşanma davasında. Kadın çoğu şeyini almış adamın, yani. Öyle biliyorum yani. Mal olarak en çok kadın almış diye biliyorum, her zamanki gibi. Yani burada da zaten hani boşanmayla ilgili 8. ev Vesta şey yapmış, yani feda etmiş her şeyini aileyle ilgili olarak. Şimdi ben buraya kadar bu şekil baktım ama sadece progresten baktım. Progresin dışında arkadaşlar başka tekniklerden de bakabilirsiniz. Yani mesela en son Brad Pitt'in transit şeklinde de bakabiliriz. Yani şu şekilde de bakabiliriz.